Dzień dobry, witam wszystkich Państwa. Pozdrawiam z Kaszubskiego Uniwersytetu Ludowego w Wieżycy i cieszę się, że dołączyliście do tego spotkania i że będę mógł się podzielić troszeczkę moimi spostrzeżeniami, moją wiedzą. Nazywam się Piotr Kowalewski, jestem przewodnikiem terenowym i górskim. Przyrodnikiem z wykształcenia, od 10 lat współpracuję z Pomorskim Zespołem Parków Krajobrazowych i prowadzę też zajęcia przyrodnicze. No, oprócz tego prowadzę po Kaszubach, gdzieś jeszcze w Polsce, w Europie. I dzisiaj trochę sobie pomówimy o tym, co można takiego ciekawego, wyjątkowego, a czasem nawet niespotykanego gdzie indziej w Polsce, czy nawet na świecie, znaleźć na Kaszubach. Być może po tym spotkaniu będziecie mieli trochę więcej już wiadomości i trochę więcej powodów do tego, żeby się pochwalić czymś takim i żeby być dumnym z tego, że mieszkacie w takim, a nie innym regionie na Kaszubach właśnie. Więc na początek, żebyśmy w ogóle wiedzieli, po jakim terenie się poruszamy, to trzeba trochę się odnieść do tego, jak ten nasz teren Kaszub, który tutaj na tej mapie zaznaczony jest czerwoną obwiednią, jak jest podzielony na krainy geograficzne, bo to się zmienia i podczas ostatniej takiej zmiany podzielono ten teren jeszcze raz, znacznie bardziej dokładnie. Więc jakby biorąc pod uwagę cały teren Kaszub, to mamy, idąc od północy, krainy Pobrzeża, czyli Pobrzeże Kaszubskie, Wysoczyznę Choczewską, Wybrzeże Słowińskie, Pradolinę Redy Łeby, Wysoczyznę Damnicką, Równinę Słupską. Tam jeszcze dojdzie Półwysep Helski całkiem na wschodzie, po prawej stronie. Idąc dalej, to przechodzimy na Pojezierza, czyli mamy Pojezierze Kaszubskie, Wysoczyznę Polanowską, Pojezierze Bytowskie, Bory Tucholskie i Równinę Harzykowską. No i jest jeszcze szereg takich krain, które tak dosłownie skrawkami sięgają na Kaszubach, bo całkiem niedaleko Chojnic jest jeszcze Pojezierze Północnokrajeńskie, troszkę w Trójmieście, w Gdyni, Gdańsku i Sopocie mamy Mierzei Wiślanej i Żuław Wiślanych, ale te najważniejsze krainy tutaj właśnie widzicie, łącznie z Półwyspem Helskim. Zaczniemy sobie od północnych Kaszub i przeniesiemy się na wybrzeże klifowe. Klify są u nas na Kaszubach takim najbardziej efektownym chyba, czy jednym z bardziej efektownych wybrzeży, ponieważ u nas klify występują tam, gdzie taka wysoczyzna morenowa, polodowcowa sięga aż do morza. Jest nieustannie podmywana przez fale morskie, tworząc właśnie taki wysoki brzeg, który w przypadku, kiedy klify są dalej aktywne, co roku w trakcie sztormów jest on podmywany i można, zwłaszcza teraz zimą, sobie pooglądać, jak ta natura rzeczywiście się zmaga. Woda zmaga się z lądem. I właśnie pod tym względem, czy te klify są martwe, czyli takie, do których już fale nie docierają, czy klify nieustannie podmywane przez morze, no to dzielimy je na klify martwe i czynne. I jakby idąc od zachodu, tutaj na tej mapie na wybrzeżu macie takie czerwone paski, to są właśnie obszary, to są właśnie odcinki wybrzeża, gdzie te klify spotykamy. I idąc od zachodu, to niedaleko Ustki jest klif Orzechowski, ale najwięcej tych klifów, jakby poruszając się w stronę wschodnią, to jest w rejonie pomiędzy Jastrzębią Górą a Władysławowem, to klif Jastrzębski i Chłapowski, i w okolicach Pucka i Gdyni, klif Gnieżdżewski, Osłoniński, klif w Mechelinkach, no jeszcze tutaj klif Orłowski byśmy mogli dodać. No a są też klify martwe, jak na przykład przy rezerwacie Rozewie, gdzie jest betonowa opaska, czy te klify, których obecnie fale morskie aktywnie nie podmywają brzegu, to jest w Swarzewie, w Pucku i w Rzucewie. I takim najbardziej efektownym klifem jest klif Chłapowski. Tutaj mają go Państwo w formie takiej mapki. On jest bardzo porozcinany wieloma wąwozami, spośród których największym jest
Dolina Chłapowska, albo inaczej Parów Rudnik, tutaj na mapie w tym miejscu. To jest dolina, która kiedyś sięgała kilkanaście kilometrów dalej w głąb morza, kiedy jeszcze poziom Bałtyku był niższy kilka tysięcy lat temu. I właśnie teraz, kiedy jest właśnie tak okres sztormów, no ten listopad, grudzień był taki spokojny, ale pewnie jeszcze zimą czeka nas co najmniej kilka sztormów, kiedy fale morskie podmywają ten brzeg, to na klifie Chłapowskim, czyli idąc od Władysławowa w stronę Jastrzębiej Góry, odsłaniają się skały jako jest to jedno z nielicznych miejsc u nas na Kaszubach, gdzie odsłaniają się skały starsze niż te przyniesione do nas przez lądolody. Skały, które liczą kilkanaście milionów lat, około 16 milionów lat i tworzyły się w takim okresie w dziejach Ziemi zwanym miocenem. Tutaj po lewej stronie na dole widzicie takie pokłady czarnej skały, to jest węgiel brunatny. Węgiel brunatny, który właśnie tworzył się te kilkanaście lat temu. Biorąc go do ręki, czasami możemy zobaczyć kawałki drzew, szczątki roślin, które w tamtym czasie porastały ten teren. A jak one mogły wyglądać? Mogły wyglądać mniej więcej tak, trochę jak dzisiaj w Ameryce, w Stanach Zjednoczonych, w Alabamie czy na Florydzie, gdzie rosną takie gęste, podmokłe lasy złożone z cypryśników na przykład. W tamtym czasie, kiedy one rosły w Europie, to widać to tutaj na tej rekonstrukcji, mapce rekonstrukcyjnej, że cały teren dzisiejszego Bałtyku to był ląd, z tym, że to była taka nizina, do której uchodziła bardzo długa rzeka, widać tą tutaj na tej mapce, którą geolodzy czy paleogeografowie, tak się nazywają ci, którzy rekonstruują położenie dawnych lądów, wód, nazwali Eridanos. I wzdłuż tej rzeki Eridanos, na tej nizinie, a zwłaszcza nieco dalej na północ, gdzie był teren wyżej położony, rosły lasy złożone z gatunków iglastych, między innymi z tych podobnych do tych na zdjęciach, czyli modrzewnica, sośnica japońska. To były drzewa, które wytwarzały dużo żywicy, która gdzieś tam kapiąc na ziemię była czasem zabierana właśnie przez te rzeki dopływające do Eridanosa, a on nanosił je płynąc dalej na nizinach. I w taki sposób tworzyły się złoża bursztynu. Później, kiedy te całe osady zostały zdarte przez kolejno nasuwające się lądolody, no to nieraz te bursztyny trafiły daleko, daleko na południe, nawet na teren dzisiejszej Ukrainy. Więc to właśnie ta rzeka Eridan albo Eridanos przynosiła tutaj najpierw w rejon właśnie południowego Bałtyku bursztyn, który tworzył się z żywicy, prawdopodobnie właśnie tych drzew żywicodajnych, czyli modrzewnicy i sośnicy japońskiej. Jakby patrząc w te klify, można się przenieść wstecz. Można sobie spróbować wyobrazić, jak wtedy wyglądały tamtejsze lasy. Jesteśmy dalej na Kaszubach Północnych i przenosimy się na Ryw Mew, albo inaczej Rybitwią Mieliznę. To jest taki obszar, który zwykłemu śmiertelnikowi nie jest dostępny. Mogą tam się poruszać jedynie dopłynąć sobie do tego miejsca żeglarze, albo raz do roku odbywa się tam marsz, tak zwany Marsz Śledzia. Chodzi oczywiście o pas mielizn, który ciągnie się tutaj od wsi Rewa i rozcina nam całą Zatokę Pucką na dwie części, na Zatokę Pucką zewnętrzną i wewnętrzną. I ten pas mielizn i małych, wąziutkich wysepek ciągnie się od Rewy aż do Kuźnicy. Prawie nieprzerwanie. No są takie dwie większe głębie, to jest tutaj na północ od Cypla Rewskiego, Głębinka, i tuż obok Kuźnicy jest Kuźnicka Jama, czy to przegłębienie tuż przy Kuźnicy. Latem na tych wysepkach wylegują się foki, odpoczywają ptaki, więc też jest to takie miejsce cenne ze względu na gatunki ptaków i ssaków, które tam bywają.
I tutaj możemy też zobaczyć tak naprawdę, w jaki sposób tworzy się nowy półwysep, nowa mierzeja jakby, która docelowo, jeżeli klimat będzie dalej się ocieplał, to oczywiście te procesy będą trochę modyfikowane, ale docelowo prądy morskie tak nasuwają tutaj piaski, że powoli zamykają, oddzielają tą Zatokę Pucką zewnętrzną od wewnętrznej. Ale można wejść na kawałek tej rybitwiej mielizny, docierając do wsi Rewa. Tutaj mamy zdjęcie satelitarne, wieś jest posadowiona u podstawy takiego dużego jak kosa półwyspu, który nazywa się po kaszubsku Szperk. Jest to długi na kilkaset metrów taka mierzeja piaszczysta, która wcina się w zatokę. Można się nią przejść bez żadnych ograniczeń i co roku zmienia ona swój kształt, bo co roku ją zmieniają jej kształt właśnie prądy morskie. Wygląda efektownie, zwłaszcza zimą. Tutaj widzimy zdjęcie właśnie z okresu zimowego, właściwie tuż po roztopach, bo kiedy Zatoka Pucka zamarza, tworzy się na niej pokrywa lodowa i na wiosnę potem pęka, bywa, że fale morskie tworzą na tym półwyspie, na Cyplu Rewskim tworzą się spiętrzenia, nieraz w wysokości 2-3 metrów. Także naprawdę robi to wrażenie, zwłaszcza jak się przejdzie tamtędy zimą. Także dobre miejsce na taki zimowy spacer. Wyjątkowym w skali Polski miejscem jest też Półwysep Helski, który właściwie jego część, ta starsza, mniej więcej do Kuźnicy, czy prawie że do Jastarni, zaczęła się tworzyć znacznie wcześniej, kilkanaście tysięcy lat temu. Tutaj, tak jak tutaj widać na tej mapie, widać zarys ówczesnej linii brzegowej około 14-13 tysięcy lat temu, czyli to był teren taki, powiedzmy, jak mniej więcej w okolicach dzisiejszego Pucka, tak byśmy powiedzieli, taki nizinny. Ale ta najmłodsza część, którą tutaj widzimy po prawej stronie na zdjęciu jako taki model rzeźby terenu, czy cieniowania terenu, mam nadzieję, że to tu widoczne, tu jest gdzieś mniej więcej hel. I jak spojrzymy na ten model, to widać tutaj od strony otwartego Morza Wydmy, od strony Zatoki Puckiej częściowo też i pomiędzy nimi takie pasy, które trochę przypominają linię papilarną. Ja mówię, że to jest taki odcisk matki natury, który pokazuje, jak ten Półwysep Helski jest całkiem niedawno utworzony. On zaledwie ma kilka tysięcy lat, jest to jeden z młodszych skrawków w ogóle terenu, który należy do Polski, kształtowany właśnie przez prądy morskie. Kiedy spojrzymy na mapę głębokościową Bałtyku i Zatoki Puckiej, tutaj po lewej stronie mamy otwarty Bałtyk, po prawej stronie Zatokę Pucką, to zobaczcie, jak stromo opada dno morskie na północ od Półwyspu Helskiego, jak olbrzymie ilości piasku musiały zostać przetransportowane przez prądy, które były pchane nadal do dzisiaj są pchane przez wiatry zachodnie i północno-zachodnie, żeby przetransportować ten piasek i utworzyć ten wielki koniec, wielkie zakończenie Półwyspu Helskiego. Idziemy sobie trochę dalej, jesteśmy dalej na północy i nie wiem, czy wiedzieliście, ale mamy u nas na Kaszubach również miejsce, gdzie wydobywa się ropę i gaz ziemny. Nie chodzi tutaj oczywiście o platformy wiertnicze, ale w Dębkach, niedaleko w zasadzie, niedaleko Żarnowca, Karwi, pomiędzy tymi dwoma miejscowościami, mamy kopalnię ropy. Oczywiście o niewielkim wydobyciu, ale jest. Tu jest pokazany kiwon, który wydobywa tę ropę, a obok jest miejsce, gdzie nadmiar gazu również jest spalany. Także nieopodal pola namiotowego w Dębkach można zauważyć to miejsce, gdzie to wydobycie gazu nadal się odbywa. Podróżujemy dalej na południe i dochodzimy do pasma już Pojezierzy, pasa Pojezierzy
i właściwie większość, ta centralna część Pojezierzy, która u nas jest na Kaszubach, jest częścią tak zwanego pomorskiego garbu pojeziernego. To jest taki garb, który właściwie przebiega wzdłuż całego Pomorza. Od Wisły, od Trójmiasta, czy nawet od Tczewa, kończy się idzie w stronę rzeki Odry, a nawet przebiega jeszcze dalej. Tak samo jest też po wschodniej stronie Wisły, przez Warmię i przez Mazury przebiega on dalej na wschód. To jest taki pas wzniesień, który został ukształtowany nie w trakcie ostatniego zlodowacenia, ale w trakcie 2 poprzednich zlodowaceń. Po prostu 2 lądolody kolejne nasunęły tak grube pokłady glin, sięgające nieraz ponad 50 metrów grubości, że utworzyły właśnie taki garb, który tylko został nieznacznie podwyższony, kiedy kolejne osady pozostawił tam ostatni lądolód Wisły. Więc właśnie tutaj zaznaczyłem na tej mapie najwyższe wzniesienia poszczególnych krain geograficznych, które tworzą ten garb pojezierny. A więc mamy Wieżyce, czy mamy wzniesienie na Pojezierzu Kociewskim, czy Pojezierzu Starogardzkim, to 147 metrów. Mamy Siemierzyce, na przykład koło Bytowa, najwyższy szczyt Pojezierza Bytowskiego, Siemrzeca. I mamy też, no bo ta część po drugiej stronie Odry to też jeszcze Pomorze, z tym, że Pomorze przednie, mamy Helpterbergę, najwyższy szczyt Pojezierza w tamtym miejscu mecklenburskiego. I tą centralną część, tą najwyższą część tego garbu pojeziernego zajmuje Pojezierze Kaszubskie. I w jego centralnej części mamy te najwyższe wzniesienia. I tutaj jakby kiedyś, jak przeszukiwałem szczegółowo mapy, to wynalazłem takich 5 najwyższych wzniesień u nas na Kaszubach. Oczywiście brałem pod uwagę same wzniesienia, więc mamy Wieżycę, która jest najwyższa, 328 albo 329, zależy według jakiego ujęcia. Drugie wzniesienie to jest koło Przywidza. To jest mniej więcej tam, gdzie może kojarzą Państwo, są wyciągi narciarskie, właśnie stacja narciarska Przywidz. To 274 metry. Zaraz obok, jadąc w stronę Jodłowna, też niedaleko Przywidza, ale to już trochę inne wzniesienia, jest też sięgające prawie 270 metrów, ale pomiędzy nimi na 3. miejscu jest góra koło Mojuszewskiej Huty, właściwie taka kulminacja, wzniesienie, to jest 3. co do wysokości. No a 5. to jest Zielona Góra, która znajduje się na wzgórzach Kosich. To są takie wzgórza pomiędzy Prokowem, Chmielnem, Ręboszewem i Kartuzami. 266,5 metra nad poziomem morza. I jakby tak dalej iść w rekordy względem położenia wysokościowego, to moglibyśmy wyróżnić też najwyżej położone miasto, na przykład na Pomorzu. To oczywiście Kartuzy, gdzie najwyższy punkt leży powyżej 236 metrów nad poziomem morza. Jak ktoś by nie wiedział, to tam pomiędzy Lidlem a stadionem GKS Kartuzja. Najwyżej położone jezioro znajduje się nieopodal Sierakowic. Oczywiście brałem pod uwagę te jeziora takie większe, już powyżej 1 hektara, nie te nasze małe oczka, czyli tak zwane błotka. A więc tu wyszło, że jezioro między Jelonkiem a Szklaną jest najwyżej położone. Chylowa Huta to jest wieś, chociaż właściwie bardziej się dzisiaj ujmuje jako osada, część wsi Kaplica. To jest najwyżej położona wieś na Pomorzu, najwyżej położony dom leży właśnie na wysokości 278 metrów nad poziomem morza. A gdyby chcieć szukać najwyżej położonego punktu, no to mamy wieżę radiowo-telewizyjną w Chwaszczynie. Jej najwyższy punkt to jest jednocześnie najwyższy punkt na Kaszubach, 504 metry nad poziomem morza. Dalej pozostajemy w temacie takich wzniesień i gór. Jesteśmy w rejonie doliny rzeki Łeby. Tam mamy największą deniwelację tak naprawdę, czyli największe różnice wysokości.
Tutaj na tej mapie mamy wieś Boże Pole Małe. Tutaj pokazuję Boże Pole Małe. To jest wieś pomiędzy Wejherowem a Lęborkiem, w głęboko położonej pradolinie Redy Łeby. Jest położone na wysokości 40 metrów nad poziomem morza, a Jelenia Góra, która znajduje się już tutaj, ma 220 metrów nad poziomem morza. Piękny taras widokowy i z niej widok. Zresztą w ogóle w okolicach piękne widoki, takie przypominające góry, więc widzicie, że 180 metrów sięgają tutaj różnice wysokości. I zarówno ten teren, jak i tam przy Boże Polu, przy Wejherowie, teren, który się ciągnie dalej wzdłuż Trójmiejskiego Parku Krajobrazowego, jest porozcinany mnóstwem wąwozów. To widać zwłaszcza na tej cieniowanej mapie, jak ta sieć wąwozów jest bardzo gęsta. I to jest jeden z największych w Europie obszarów, gdzie występuje tak zwany, to jest takie skomplikowane słowo, ale zaraz wytłumaczę, o co chodzi, peryglacjalny badland. Badland to jest taki obszar, który tworzy się w miękkiej skale, jest tam mnóstwo wąwozów, które w trakcie opadów woda wymywa, tworząc taką sieć bardzo drobnych, licznej, bardzo rozbudowaną sieć wąwozów. I to właśnie działo się u nas również na Pojezierzu Kaszubskim, na jego skraju, w klimacie jeszcze bardzo chłodnym, takim, który dzisiaj panuje na przykład w tundrze, daleko na północy, kiedy jeszcze było zimno po ustąpieniu lądolotu. Ten cały krajobraz, który u nas mamy, skłonił nas też do tego, żeby go jakoś porównywać z górami. Tak się działo nie od dzisiaj, bo już od 170 lat co najmniej. Turyści niemieccy, którzy przyjeżdżali w rejon Ostrzyc i spoglądali w dół, im to jezioro Ostrzyckie kojarzyło się z jeziorem Vierwaldstaatskim, a więc Vierwaldstätter See, albo jezioro czterech kantonów w Szwajcarii. Tutaj widać na zdjęciu po prawej stronie. Ja oczywiście mówię to na podstawie tego, co opisywał ten pan, tutaj widać na zdjęciu, ksiądz Konstanty Damrot, który z Kościerzyny, pracując wtedy w seminarium nauczycielskim, to było w latach 70. XIX wieku, wybierał się na różne wyprawy właśnie po bliższych lub dalszych okolicach i on pisał, że to jezioro się właśnie kojarzy tak turystom, więc być może właśnie nad Jeziorem Ostrzyckim powstała nazwa Kasubische Schweiz, a później już w polskiej literaturze Kaszubska Szwajcaria, czy dzisiaj Szwajcaria Kaszubska. No i oczywiście najwyższym punktem to jest tam Wieżyca. Tutaj akurat pokazuję zdjęcia nie tylko jakby kładąc nacisk na wieżę widokową, ale też na rezerwat, który pokrywa zbocza Wieżycy, który obejmuje północne zbocza Wieżycy. To jest jedyny naturalny fragment lasu zbliżony do naturalnego, który zachował się na całych wzgórzach szymbarskich. Więc rośnie tam bardzo ciekawa roślina, rzadko można ją dostrzec, ale jest to taki specyficzny gatunek storczyka, który nie ma zieleni, jest bezzieleniowy, dlatego że żeruje na grzybach, że jakby troszeczkę pasożytuje na nich, żywi się tym, co one same produkują grzyby. Nazywa się on gnieźnik leśny. To jest gatunek chroniony, bardzo, bardzo rzadki. Jak wysoka jest ta Wieżyca, jakby ją gdzieś tak porównać, no wszyscy wiemy, że jakby z daleka jak się jedzie gdzieś tam Egiertowa czy Kościerzyny, to może tej wysokości aż nie widać, ale kiedy sobie uświadomimy, że gdybyśmy chcieli z Wieżycy pójść suchą nogą do najbliższego, wyższego szczytu, to doszlibyśmy aż tutaj, pokazuję na mapie, w rejon Cieszyna, do Beskidu Śląskiego, do Czantorii. Suchą nogą oczywiście nie przekraczając żadnej rzeki ani jeziora, musielibyśmy iść tutaj gdzieś, później po wododziale, po granicy do rzeczy Odry i Wisły i doszlibyśmy aż do Czantorii w Beskidzie Śląskim, to jest niedaleko, to jest nad Ustroniem, więc Czantoria to jest taka góra siostrzana do Wieżycy. I teraz jak pójdziemy sobie, jakbyśmy to no właściwie obliczyli na tej podstawie wybitność szczytu Wieżycy, jak ona jest wysoka,
to wyszłoby nam w takim rankingu takich szczytów w Polsce, już nie będę dokładnie tłumaczył tej metody obliczenia, ale wychodziłoby nam, że Wieżyca jest na 59. miejscu spośród wszystkich szczytów wzgórz i gór powyżej 300 metrów nad poziomem morza. Więc to jest całkiem wysoki ranking. Gdyby z kolei też wziąć pod uwagę wysokość Wieżycy od wzgórz Wałdaj, tutaj w Rosji, aż do Morza Północnego przy Niderlandach, nie ma właściwie w pasie nizin wyższego wzniesienia niż Wieżyca, więc na tej całej olbrzymiej przestrzeni na nizinach też jest to najwyżej położony punkt. Z Wieżycy mamy też możemy też bardzo daleko obserwować, bardzo dalekie punkty. Przy dobrej pogodzie, dobrej widoczności, zwłaszcza zimą, można dojrzeć chociażby, tak jak tutaj na tym zdjęciu, Białe Góry. To jest inaczej góry kalwaryjskie, to są góry, które znajdują się aż niedaleko Wiela, gdzie jest Kalwaria Wielewska. Czy chociażby tak jak tutaj wzgórza, które znajdują się pomiędzy Chojnicami a Człuchowem. Oczywiście Kościerzyny zazwyczaj, czy w większości przypadków raczej nie będzie problemu, żeby dostrzec zabudowania Kościerzyny. Patrząc z kolei dalej na wschód, czy na południowy wschód, można zobaczyć na przykład farmę wiatrową w Pelplinie, czy bardzo, bardzo daleko, tutaj już nie będę przybliżenia podawał, ale widać też wzgórza, które są oddalone nawet 80 km od Wieżycy, które już mieszczą się po drugiej stronie Wisły na Pojezierzu Iławskim, czyli na terenie tak zwanych Mazur Górnych albo Prus Górnych, czyli to jest najdalej dostrzegalny punkt, więc bardzo daleko dzięki temu z Wieżycy widać. Czy chociażby, tak jak tutaj patrzymy sobie na północ, widać maszt w Chwaszczynie i górę Donas. Z tego względu, że mamy takie wysokie wzniesienie tutaj nad poziom morza i też głębokie obniżenia, głębokie doliny, Pojezierze Kaszubskie jest też taką ostoją roślin górskich. Tutaj stwierdzono co najmniej 20 gatunków górskich, roślin naczyniowych. Chodzi oczywiście o rośliny kwitnące i o te, które tak wspólnie określamy jako paprocie, widłaki, skrzypy. Tutaj nawet pisał o tym jeszcze przed wojną taki znany botanik Władysław Szafer, że właśnie te Pojezierze Kaszubskie sprawia wrażenie gór na Niżu, tak zwaną Szwajcarię Kaszubską. No i tutaj mamy chociażby ten piękny kwiat, to jest tojad dziubaty, który gdzieniegdzie można w naszych wąwozach albo dolinach, czy chociażby w przełomach Raduni, 3 przełomach Raduni spotkać, jak na przykład w przełomie babidolskim, tym najbardziej znanym przełomie Raduni. Tutaj też do tego przełomu warto się wybrać, czy chociażby w ogóle późnym latem albo późnym jesienią, tam gdzie mamy czyste strumienie, czystą wodę, bardzo często można zauważyć takie czerwone kamienie w korycie rzeki. To jest taka bardzo, bardzo ciekawa roślina, Hildenbrandia rzeczna, czyli taki krasnorost, który porasta kamienie. To troszeczkę można porównać do takiego porostu, takiego wiśniowo-czerwonego, który porasta tylko że pod wodą. Ale w rzeczywistości jest to glon właśnie z grupy krasnorostów. Z innych gatunków takich podgórsko-górskich to na pewno trzeba wymienić olszę szarą, bo oprócz tej olszy czarnej, która u nas nad jeziorami rośnie, gdzieś tam w tym pasie takim nadjeziornym, to mamy jeszcze olszę szarą, która w Polsce przede wszystkim występuje w górach. Bezkoralowy, to jest taki posiadający koralowej barwy owoce, spokrewniony z naszym dzikim bzem czarnym, czy chociażby w lasach mirachowskich Podrzeń Żebrowiec. Mamy sporo, oprócz oczywiście tego typu roślin naczyniowych, jak to mówimy, mamy też około 60 gatunków mchów, które są też traktowane jako rośliny górskie. Mamy wreszcie porosty.
Bardzo często, zwłaszcza jak chodzimy, zwracajmy na to też uwagę, kiedy gdzieś tam oglądamy głazy, pomniki przyrody, żeby na nie też nie wchodzić, dlatego że bardzo często na nich występują właśnie porosty naskalne, które w Europie mają zasięg arktyczno-alpejski, czyli występują przede wszystkim w Arktyce, daleko na północy i wysoko w górach i występowały kiedyś u nas częściej. Są pozostałością po tym czasie, czasie epoki lodowcowej, kiedy był klimat zimny, bardzo surowy, czy tuż po ustąpieniu lądolodu. I właśnie z tym ustąpieniem lądolodu też związane są niektóre gatunki roślin, które u nas występują, bardzo rzadko, ale są, na przykład zimoził północny, ulubiona roślina takiego najsłynniejszego chyba botanika na świecie, szwedzkiego Karola Linneusza, czy malina morożka. Malina, która występuje u nas w kilku miejscach, właściwie tylko na północy Kaszub, w rejonie Białogóry na przykład, czy na bielawskich błotach, to jest już właściwie bliżej Pucka. Te obie rośliny na przykład, jakbyśmy pojechali do Skandynawii, występują powszechnie. U nas to są stanowiska reliktowe, czyli kiedyś te gatunki występowały szerzej, ale zostały tylko w nielicznych stanowiskach. A tu też taka ciekawostka. Kiedy pojedziemy blisko w tereny nadmorskie, na wybrzeże, to spotkamy tam gatunki roślin, które czasami pochodzą z różnych zupełnie stref klimatycznych. Barzyna czarna, być może widzieliście taką roślinę, która trochę przypomina pokrojem borówkę, albo u nas znaną jako jagodę, ale ma takie kolcowate listki drobne i owoce u nas najrzadziej owocuje, ma przypominające takie właśnie jagody. To jest barzyna czarna, która też u nas występuje tylko nad morzem i wysoko w górach, natomiast gdy pojedziemy dalej na północ, w tereny, gdzie rośnie tajga, tundra, daleko w Norwegii, w Szwecji, Finlandii, to występuje ona powszechnie. A z kolei obok rośnie woskownica europejska, taki krzew dorastający mniej więcej do pasa, nam może troszeczkę wyższy, który z kolei związany jest z wybrzeżami Atlantyku, gdzie klimat jest łagodny, zimy są łagodne od ciepłego właśnie ocieplającego wybrzeże Atlantyku. Mamy na Kaszubach dwa obszary, które są uznane jako rezerwaty biosfery, czyli to są obszary chronione, które są uważane, to są obszary o znaczeniu światowym, obszary ochrony przyrody, czyli obszary, które zostały włączone w taki program Człowiek i Biosfera, który ma zadanie jakby włączać na tą listę te obszary, które stanowią takie reprezentacyjne miejsca dla danej strefy klimatyczno-roślinnej. I u nas na Kaszubach mamy dwa takie rezerwaty biosfery. To jest jako pierwszy powstał rezerwat biosfery właśnie Słowiński Park Narodowy albo Słowiński Rezerwat Biosfery w 1976 roku. No i Bory Tucholskie w 2010 roku, chyba nawet w 2011 roku. I ten rezerwat biosfery Bory Tucholskie, mało w ogóle kto wie, że jest cały ten rezerwat biosfery taki potężny obszarowo, bo to jest największy w Polsce rezerwat biosfery. I zobaczcie, na tej mapie ciągnie się właściwie od okolic Kościerzyny aż prawie że do Koronowa i Świecia. I składa się z takich trzech stref. Ta strefa oznaczona na czerwono to jest ta strefa taka rdzenna, czyli Park Narodowy Bory Tucholskie i wszystkie rezerwaty, które w skład jego wchodzą, 22 rezerwaty, 4 parki krajobrazowe, Wcycki, Zaborski, Tucholski i Wdecki, i ta strefa taka przejściowa to są gminy, które leżą na terenie, przylegają do tych właśnie obszarów. Mamy dwa parki narodowe na naszym terenie. Słowiński Park Narodowy, w którym można spotkać chociażby największe, to co tutaj widać na zdjęciach, największy obszar wydm ruchomych w Polsce, widoczny tutaj z satelity. Najlepiej widoczny w Polsce, to jest widok z nad jeziora Łebsko,
wał moren czołowych, taki kształtowany przed czołem lądolodu, z górą Rowoku, jedną z 3 naszych świętych gór Kaszubów. Mamy zatopiony las. Te niezwykłe pnie, czy zasypany las, te niezwykłe pnie dębów zostały zasypane przez piaski wydmowe kilka tysięcy lat temu. Na południe Park Narodowy Bory Tucholskie, którym też można spotkać wydmy, ale dzisiaj porośnięte przez las. Tutaj widać taką łukowato wygiętą wydmę. Torfowiska, niezwykle cenne torfowiska i też jeziora lobeliowe. O nich jeszcze za chwilę opowiem. A oprócz tego 9 parków krajobrazowych jeszcze. Tutaj chciałbym wspomnieć o takim obszarze, który jest najcenniejszym obszarem przyrodniczo na środkowych Kaszubach, w obrębie tak zwanej Szwajcarii Kaszubskiej, czyli Lasy Mirachowskie. To jest obszar, który rozciąga się pomiędzy Kamienicą Królewską, Sierakowicami, Sianowem, Miechucinem i liczy sobie 7000 hektarów. To jest obszar, który już na początku XX wieku było postulowane, żeby właśnie był włączony w obszar Kaszubskiego Parku Narodowego, czyli jeszcze za czasów pruskich. Do tego pomysłu powrócono w 1919 roku, kiedy ukonstytuowała się Państwowa Rada Ochrony Przyrody i wtedy w każdym rejonie takim reprezentatywnym dla typów krajobrazów Polski miał zostać stworzony Park Narodowy, ale niestety u nas do tego nie doszło. Dzisiaj mamy tam 8 rezerwatów przyrody, które zajmują łącznie 1/10 całą tego obszaru. W tym mamy najgłębsze torfowisko na Pojezierzu Kaszubskim, największe torfowisko i jeden z najstarszych rezerwatów. Tu jest jeden z tych rezerwatów, jezioro Lubygość, o takim pięknym zabarwieniu wody, takim bursztynowym, piwnym czy herbacianym, które jest spowodowane tym, że bardzo dużo materii organicznej, liści w szczególności dociera do tego jeziora i te piękne buczyny, które go porastają. Punkt widokowy Zamkowa Góra, z którego roztacza się piękny widok na północ w stronę Lęborka właśnie, na skraju takiej wysoko położonej wysoczyzny. Rezerwat Staniszewskie Błoto, który jest najstarszym rezerwatem u nas na Kaszubach z 1916 roku i torfowisko to sięga głębokością 11 metrów, a więc jak policzymy sobie, że milimetr torfu tworzy się przez rok, to ma ono 11 000 lat to torfowisko. Kurze Grzędy to największe torfowisko na Kaszubach i do niego też można dotrzeć kładką, która prowadzi do takiego tarasu widokowego. No, widoki wokół tych torfowisk to przypominają troszkę tereny położone gdzieś tam daleko na północ Finlandii. Mało też wiemy może o tym, że mamy u nas jaskinie. Jaskinie w Polsce, tutaj mamy te jaskinie odnalezione w Polsce, na tej mapie odnalezione i zobaczcie Państwo, że też na Pomorzu Wschodnim trochę tych jaskiń jest. W tym na Kaszubach mamy najdłuższą jaskinię w Polsce, poza wyżynami i górami, jaskinię w Mechowie, albo inaczej Groty Mechowskie. Ona ma długość 61 metrów. I jest sporo tych jaskiń. Druga to jest jaskinia Goryla i Śpiącego Szweda. Ona jest w Kępie Redłowskiej. Groty Mirachowskie to bliżej nas, 2. Schronisko w Połchowie koło Pucka. I mamy wreszcie tu na zdjęciu najmniejszą jaskinię, która jest w Żukowie, nazywa się Kubusiowa Jama. Tam tylko mały Jakub Kupc wcisnął się w 2001 roku i chyba dorosła osoba tam nie ma szans, żeby wejść. To Groty Mechowskie. Jak będziecie kiedyś Państwo niedaleko Pucka, to bardzo polecam. Niezwykłe miejsce, bo kojarzą nam się tutaj zwłaszcza niziny z tym, czy nasze tutaj rejony z tym, że mamy w podłożu piaski, gliny, może jakieś torfy, a tutaj nagle pojawiają nam się jaskinie zbudowane z takich piaskowców albo z lepieńców. I tak samo w skałach połchowskich, w grotach mirachowskich można
można podobnego typu jaskinie właśnie zobaczyć. A to dwie jaskinie, o których wspomniałem, czyli jaskinia Goryla i Śpiącego Szweda. One są w glinach, z kolei w glinach takich nawet tych mioceńskich sprzed kilkunastu milionów lat, a więc troszkę inne. I wreszcie Kubusiowa Jama, która znajduje się w Żukowie, na wzgórzu nieopodal Urzędu Miasta, blisko linii kolejowej. Mam nadzieję, że to miejsce będzie jakoś objęte ochroną i nie będzie zdewastowane. Myślę, że wiele jeszcze jest takich miejsc, o których można by opowiadać w kontekście tych ciekawych zjawisk przyrodniczych na Kaszubach. Można by jeszcze długo opowiadać. Być może kiedyś jeszcze przyjdzie czas, żeby o tej drugiej części opowiedzieć. Pytanie do Państwa, czy są jakieś pytania jeszcze do tego? Jeżeli nie ma, to bardzo dziękuję. No i życzę wielu pozytywnych wrażeń z odkrywania tego, co mamy wokół nas niezwykłego.